Mo mobile charging. Neli unboxing ke thekthepin lang kecheng lang lasi nangtum aphan. Mane koson son neli an chinilapdetlo, kethan jita. Neli bang la long ke choklo, masi nanglitum aphan paklang. Aphansi neli klem chot he. Tangte koson nangkevang neli ahormu bang chinidetlo. Light kun product bi bang. Jo, sonlo. Don atum neli ta ning arongpiklo pini ke. So, kardom, neli men Kamsing Bey. No, neli YouTube channel Ding-eso channel pu. Neli penang an ajak dinglo, YouTube selam longledetlo, mate sanghamlo. Lasi pini nanglitum aphan thihek a-video nangchethan ponji mate neli ison ahormu nanglitum aphan unboxing nangpaklang pon pensi ning hang. Lasi aphrangsi neli nanglitum aphan nangpachini kangtung alamthe abang ke lapulo je neli komantu pen neli lapu-an arni pen video selam longle sangkok athe ke lahenlo je, neli phone me-o-edet jo, heno laplo lasi lapen abang ke battery ta kekang jo, damage piklo, amatsi neli klem un-edetlo he, amatsi neli sangkoklo. Lasi neli kaprek a-phone chenam thulo, la non camera suli pon abang ke la neli non akimi a-phone lo. Lasi neli laso ajoine si neli lapu-an arni pen kesanghamlo, ma nanglitum aphan kaprek kaprek a-video tame neli nangpaklang pon thekthedetlo. Lasi pini nanglitum aphan ko-an pen neli ta mane aphrang video selam bom pen a-vlogs le pu selam pusitame ma kopine la osomar aphan le cover video le choselam pusitame ri pen ke ahut pen lapu klem pahik pahak dokok kiti. Lasi pini abang neli ta mane joy keji mene ma bang use bom thekdun longlo he. Amatsi lasi neli ta pini abang ke Flipkart along mane cho-order dun do, mane tripod. Neli ta details koson ni mane cho-order depin lang tame parnisi order dun kleklo ma nanglerok le ahormu abang lasi non nanglitum aphan mane lang rapet na mate koson ahormu to nangkeleji ni lasi bang atum chethan than he fake ta nangle jai lasi neliphan ta mo fake nanglerok na pu la nador keso mate athe nelitum ke avedet lasi neli nanglitum aphan thihek pen nangpaklang ponji ning hang lasi nanglitum nanglang nangtha dei. Ahormu abang ke jo. Lain la. Ning arong ami. Mobile stand, tripod he. Chinun kokpo mane dak mobile tame pu decor ta en meji mene pu alam he. Lasi neli ta cho-order klak. Damsai. Ingkung krang adai lok he damsai dei neli ta. Si bang atum abang ke unboxing lote chakku. So, ta neli abang ke jo. Kotari pen. Meji ni ne lasi nanglitum nanglang tha dei. Kakhuliji ta koson ni ya. Neli ta lahai akam e klem klip pin lang mati. Nanglang ni tha. Lasi tame kopi pen nangke reji ne ki pen ji ne ya. Kiro jita thekine thekthene, dak dak rot pen phone an vela ya. Ahormu abang amene ke heno ne. Wah, non unbox packing nai bah. Flipkart atum dami dami chet mala. Chubai ke chubai bi bula. Mane ahom nai te nang ende ta chok neli ta varphit. Phe he, bi kau i. Jo, ahormu abang ke lahenlo. Son lo bon DSLR ta mi bo. Ma mobile charging ma. Neli unboxing ke thekthepin lang kecheng lang lasi nangtum aphan. Mane koson son ni neli an chinilapledetlo, kethan jita. Neli abang ke la ahormu longlo te choklo, amatsi nanglitum aphan nangpaklang. Aphansi neli klem chot he. Tame koson nangkevang neli ahormu abang chininedetlo. Light kun product bi bo. Jo, sonlo. Don atum neli ta ning arongpiklo pini ke. Son son ni kalo gai ta ha. Neli ke thekthe pin ni lahai ke ha. Son lo ma ha. Heno thudak te dikdar bo anam atum ha. Ning arong ong ma. Iyo kan ta klem thulap lo neli ke son order de pin lang pini si kecheng lang ma. Lo phi le ya non ba. Si langno dak tahai video abang nanglitum chokche pini do pulote nangtum aphan diya pen nangpakeng ponnon, comments along nangphan ponnon. Neli ke lason unboxing ke kori re pin lang ho. Kopilo kalagai ke. Chalo bo. Sana bodi ha. Neli ke thekthedet lo ya. To ahormu abang nangle nangle lang lang lo. Lason lo ya, ka-order pen isivet lo neli. Kevang ke. Dak abang ke neli nangpaklangpo, labang pu bikok nang ha. Tripod, 3110. Nanglitum ta order tame. Ahormu abang mesen pusi thanpon he, neli ta video kelang lasi kacho-order dun. Lahenlo mane mesen laso ahormu abang pusi neli ta ka-order he. Ta lason neli ta use pin lang apot ja. Pini si neli lang si unboxing. Chipik bolo. Kulumar nam ta ha kesat. Sat thu bang bang de ya ke kali bo ha. Oh, ding ding, oh ya. Oh. Sat thu pet na bata ka phere la kimi lang. Bo. Hello camera, welcome to Facebook. Koya lo di neli ta ya. Non abang ke dolo ahormu abang long chilo pini. Pulo tangte neli ta. Pu-en ta video enbom melo. Neli nangpaklang iman laso video pen kosonsi mane ka-record ji ma. Ta neli non. La-an vetlo, ahormu la bag abang ta do ya. Chivek lok redo son de mane nana ne kachipon ta joi cheji palo ya. Ta non abang avedetlo. Ning arong lo. Lasi o. Lahenlo. Kadokave aphan ta klem nangji, chipaduk nangji. Lasi neli ta pu-an ne arni pen sangkoklo sitame, methang kave ajok lo he lapu-an arni pen mane sangkok dokoklo. Lasi pini pen ke neli ta sangselo pusi ning chethelo. Lasi nanglitum ta la-an sose neliphan nang support dun tha. Mate la-an sose neliphan ta angsong nangpon ik tha, nanglitum the muchot re muchot atum aphan la-an sose lapu che share nang. Kadokave alam chokche lele an tame nanglitum nangpakeng pon ik bom. Lasi neli mane content abang neli chilongledet lang, lasi mix up lahei non nangko abang ke. Mane kolo abang si mo content mesenji ma, lahenlo neli ta keriji abang ke. Lasi non nangko abang ke me-an mane content abang neli ta langdun bompo, ma kaprek kaprek along ta, ma neli jongjung pusitame mo. Mane kopine ason do pulo tangte neli ta nangpaklang ponji. Non si matha bom lang neli ta, mane kecharli lang mati lahai YouTube kosonsi keklem ma, kopusi kedam ma, lahai abang neli ta angton alam chinine amatsi, lapusi klem ma pusi neli mane matha pon clear clear lo he amatsi neli ta lapu mane chonun plung lo lang alang roi along amatsi non abang ke neli ta chininedetlo. Amatsi mane aphrang abang ke neli ta chinine subscriber 1000 nai tho, anke hala a watch time abang ke 4000 hours nai tho, lahai abang neli ta chinine pin lang. Amatsi mane la ning kehang abang ke laso phone pen mane ke rong pachu lockdown dokok ajok pen lo neli ta mane kechengdun abang ke mane osomar atum mane jui pro titi. Amatsi neli ta mane mobile along YouTube along langpo mane kadokave ta osomar atum pen ta kopine jokes dopo, kopine short movie dopo, kopine comedy dopo, ma kopine funny dopo. Amatsi lahai si neli ta langdun bom titi ma neli ta mane rong osomar atum abang ke neli ke rong atok mati amatsi osomar atum abang nahok lapu neli ta mane ining mane koson lapuji ka che khada mathai detlo mane mo mane latum ta nahok lote ili ta lapu thakthak po mane neli ke thekthe ajok tame halatum ta mo nangthekdun thuthepo pu lason kematha pen ajok masi neli ta mane osomar atum pangrumsi mane kadokave akam alam ta mane laso mobile so pensi lapu kelun kekan tame neli ta lapu penedunbomlo. Masi short movie mane kopine neli chetokpo lapusi bonai ta bonai phru mane la-an la-an mane YouTube channel ta la-an subscriber nangji to, watch time ta la-an nangji to, neli abang lahai matha thepin pensi ma so selam nangklaklo, kakhuli nangji ke-create nangji abang koson ma pu neli create dundetlo, masi neli abang lapu selam tap selam phru masi non angbong nanglerok apor abang ke la mane kaprek kaprek kethe atum aphan ta lapu chingkidunbom chethandunbom ma latum nangthanlo la-an la-an nangji ma lason akam si klempon nangji neli chinine pin mati. Masi lahenlo, sungpik, sungpik mane la kethek atum ke joike le, sitame neli jongjung pen ma ke mane content ta kosonsi cheselam nangji ma, koson ma lahai ta neli jongjung pen ke chethek ave. La-an si neli ke kesung dam dokok, lalo, la non mobile camera tame me-oidet ta high quality tame neli lapensi klemjipo pusi neli chenam langlanglo he nanglitum aphan mane nanglangdun, aphrang a-video abang isi abang ko-an neli lo bon, 3K ni an ke plus ke plus lo nangnak isi a-album abang chetheklong abang oso la neli kasopi aphansi pakan he, laso abang la chetheklonglo, neli ta ning chekarongpiklo. La-an so si nangkelangdun abang dothu nanglang pu abang lo, amatsi neli content abang mix thujam, neli abang chinine mane lason content lapu lapu klem nangpo pu abang neli angton pen chininedet ajok mane pu pangvoi kunglo. Amatsi non abang nangkelangdun atum abang ta mane komrelo ne ma koson neli ta langno daklo ne koson neli ta chinine mati. Amatsi lalo je. Lasi non abang ke neli la kepakan atum aphan ta lapensi mane laso tripod pensi klemjipo pulo ma, vlog sitame ma neli kaprek kaprek non ason ilitum pen chingki nang pusitame lapen nunkoksi neli nanglitum pen chingkipo pulo lasi mathalo. Lasi pini abang ke laso ahormu abang nangli chitlo. Lasi ning arong-olo neli ta nanglitum aphan pu-an ne arni pen chetong longlepo, nanglitum pen chetong long apot suri suri akardom pajirthulo, kardom. Lasi nanglitum la-an so si neliphan nang support tha. Lasi laso tripod mane mesen heno pusitame nanglitum comments nangpidun-ik tha. Lapen ke neli YouTube channel ta kimi lang, lasi nanglitum ta thengmuchet dingmuchet atum aphan lapu nang share ponpi-ik tha, lasi neliphan ta la-an so si angsong nangpon-ik tha pusi neli nanglitum aphan choningri ponlo, lasi la-an so si neliphan nangjapon'iknon, neli ta lasi nanglitum aphan chepadukdun rapetpo pusi neli ning chethethiplo. Neli chokche lithot setame nanglitum aphan la-an so si nangpakengponpo pusi ning chethelo. Lasi nanglitum neli channel aphan subscribe tha, a video jongsi lang mesen pote nanglitum like ta mate kopine kechokche dokoklo pote comments tame nangpidunnon. Lalo pote dislike le pitame neli ning oi-e, athe neli kechokche do tahai, lasi nanglitum dislike le nangpi pulo tangte mane comments abang nangpidun paju mesennon, lalo te neli ta mane mo aphi keklem dam athu abang abangke mane kosonsi kechokche kedo ma, kosonsi pini ma pu nanglitum themuchet, remuchet, dingmuchet atum la-an so si neliphan nangjapon'iknon, lalo te neli ta keklem kedam ning arongpo. Ko-an ne nanglitum aphan neli la-an a price abang neli nangthan tenidetlo, a price abangke 373. Nanglitum theklongledet tahai. 373. Lasi neli la-an vet atangka pen setame neli jongjung pensi kachinam mane madu ta nangkebardunji aphan ave. Lasi neli nanglitum aphan choningri lithotlo, lasi neliphan nanglitum kachinghon pen jongsi pine pulote neliphan nangcherapdun tha, nangchetongdun tha, nang share ponpi tha. Lasi comments nangpidun paju mesennon, pa channel abang subscribe non, bell icon abang la press iknon, lalo te neli akimi kimi video setame chokchokche setame nanglitum nanglangdun thulongverpo, lasi nanglitum kadokave alam kachini thu lithotji aphan bell abang press non, anpar like abang pinon, jongsi video jongsi nanglitum ning chingsam do pote like pinon, jongsi ning chethe ave, kopine kechokche do pote dislike pira, comments abang nangpaju mesennon, lasi pini abang neli thek-o-e mane pini ne setame nanglitum aphan laso ajoine mate neli ta nanglitum pen chetheklongle ajor ding-olo. Lasi pini abang nanglitum aphan chepachiklanglo. Lasi to, tangte pini abang. Lahenlo. Non abang choklo neli ya. Lapu-an ne dam tame ilitum pen chingki chethan ekdom pakalo. Lasi to, pini nanglitum aphan. Lasi a video jongsi lang mesen pote like, share, subscribe non, Dingkeso channel aphan. La-an so si pachethang nang. Lahenlo neli puthot kaprek kaprek a video nangpaklang ton ponthu ikbompo. Lasi pini a video ke lapu-an ington ikok nang, kardom Karbi Anglong.